fungai nya bol nai to na berasa hora min hansa ngomong bolo gede ha min hansa min hansa phone phone angor to na bla mia hora ke bu khoi tara hne shigo ra haye mama ora so mobile morale no no agiri no na tu burung no ya không tola rogo suki tola rogo mang manu ang bol semia nai to na bla bahagia aku sugi ya aku tola rogo sok tunggu Boleh saya ka akon kana mobile lu jate abo bekau para hapsa disupun politi ob bekau te ob para hable na hablia kisah mobile se ma thengganai whatsapp rok kisah khatang kable chap status rekana na nyegi na hanun beri chap ni sila photo jakse na nyegi na new boyfriend tamo bobe kiri kana no call sekai mana gira nai oi hanu besto oh sadi besti hai ning tam ni ne bari bitong lia de hanu bini status ro gal gaslani pic series jang no bule aw amano munung besti ang bono bukhari hamjang mahai bobo masa singnole bukhari hamjang ma tongkhana khoroksa ne hamjang mano te khoroksa ke bo segoi maya te bo ani sle kahma khangke thangsine nable bo ani langmane thangai pai phano ang bono bahki narangnai te hamjang ma rongno to ke bo joborjosti segoi maya ble hangke hanu asuki sani bagai tangani laibo phaine nangbo munung te tam sasnai onek no an time lost tongkha bo ani laibo tongoino borok kaham nai tobo ani slai buka kaham nai tobo ani slai kisa kaham nai thongmang hangeba thang pasine noble aw hanu sungsar dunia wa bujini kiri kya jani beja sama basi dong basu te bunyi bagai leke bo wan chungen bagai nyo wa hamjong ma dong no hame salam basu I besti nung shimino buju ani bukhane ko dong no inke dolrok norokbo norok ni besti tongkhang ke obiduni share khadi te norok ni besti bai kogrok share khadi te help khalaladi jepro samung chugya pro apro samung chugano te samung nangano